ntiwihebure ngo wumve ucitse inkokora, wumve no ivy'Imana wobivamwo. Hariho abantu bakubwira ngo jewe ngo nukuri ngo Imana yarantaye, ngo nukuri ngo jewe ngo ivy'Imana ngo ndabivuyemo. Humviriza, ubutsinzwe. Haleluya, ubutsinzwe kandi ubunegereje umwansi, kuko umwansi abashaka ko dutsindwa, umwansi abashaka ko tubivamwo, umwansi abashaka ko twiheba. Haleluya. Ariko ngo bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, uri Imana y'amahoro kandi uri Imana y'ubwiza, uri Imana ivomerera impwemu yacu uko bukeye nuko bwije, kandi ukadukomereza Mwami Imana n'ivyo tugenda duhura navyo, kuko isi duhuramwo n'intambara n'ivyago bikomeye. Ariko kwisunze Mwami Imana twagiye tubona komera kandi aremeshwa nawe uko bukeye nuko bwije. N'ubu ndasenze ngo ihumure ryawe rikomeze kuba mu mitima y'abana bawe Mwami Imana. Ibibagwanya n'ibibananiza vyose bizere wewe, kuko ari wewe nyishu ibibazo tugenda duhurira navyo muri ino si. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimira ko atana ari mutererana kandi utetereza abawe, kuko warabivuze wewe ubwawe kuzobana natwe kugera ku mpera y'isi. Ndagushimiye mukunzi mwiza, icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Ijambo rero Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo uwizera ntashobora gutsindwa n'ibigeragezo. Haleluya. Umuntu yizera ntashobora gutsindwa, yamara umutsinzi imisi yose. Ariko umuntu atizera atsindwa vuba, yariheba akihebura. Ariko umuntu afise ukwizera aba afise amaso abona ibyo abandi batabona. Haleluya. Abona ibiri kure, akizera ko ibitaboneka ari byo bivamwo ibiboneka. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma mu Baroma igice ca 5, dusome kuva ku murongo wa 1 dushikane ku murongo wa 4. Ibiva mu kwizera. None rero ko twatsindanishirijwe no kwizera, dufise amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Yadushikanishije ukwizera muri ubu buntu duhagazemo, kandi tunezerezwa no kwizigira kuzobona ubwiza bw'Imana. Kandi si ivyo vyonyene, ariko kandi tunezererwe amarushwa yacu, kuko tuzi yuko amarushwa atera ukwihangana, kandi ukwihangana kugatera kudatsindwa, no kugeragezwa kugatera kwizigira ibitaraba. Uko kwizigira ntigutetereza, kuko urukundo rw'Imana rwasutswe hose mu mitima yacu na mpwemu yera twahawe. Amen. Ndashaka cyane cyane guhagarara kuri iri jambo dusomye ku murongo wa 4. Haravuga ngo kandi ukwihangana. Reka duhere ku murongo wa 3 ngo kandi si ivyo vyonyene, ngo ariko kandi tunezererwa amarushwa yacu. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikorera kubwira ngo mu ntambara urimo, mu marushwa urimo, mu mubabaro urimo, umviriza, ntibiguce intege. Haleluya. ntiwihebure ngo wumve ucitse inkokora, wumve no ivy'Imana wobivamwo. Hariho abantu bakubwira ngo jewe ngo nukuri ngo Imana yarantaye, ngo nukuri ngo jewe ngo ivy'Imana ngo ndabivuyemo. Humviriza, ubutsinzwe. Haleluya. Ubutsinzwe kandi ubunegereje umwansi, kuko umwansi abashaka ko dutsindwa, umwansi abashaka ko tubivamwo, umwansi abashaka ko twiheba. Haleluya. Ariko ngo ngaha twumvise ngo marushwa atera ukwihangana. Umukristo hariho indirimbo ivuga ngo umukristo ngo yageze mu vyago ngo bimutera noneho gukomeza urugendo. W'ivyagiyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo. Witinya yewe mwana w'umuntu, Imana ntizitererana bayo. Ivyagiyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo. Urumva
ibyago ngo iyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo, bimutera gushikama, bimutera kwegera Imana gusumba uko yahora. Haleluya. Turazi neza muri Bibiliya yose, uravye abantu nka Aburahamu, haleluya, icyatumye bashika mu masezerano nuko bashikamye bakizera Imana, bakavuga ngo iyabivuze niyo kwizerwa no kubikora izobikora. Aburahamu ku myaka 100 akagumana ibyizigiro ko azovyara, bakitana na Sara, umwe akavuga ngo Aburahamu ni kuvuga ngo sekuruza w'amahanga, Sara nawe ni kuvuga ngo inakuruza w'amahanga. Urumva bakitana ayo mazina mu bantu babajyanira inzara, babajyanira inzara bagati abo batama umyaka 100 n'imyaka 90 haracyari ivyizigiro, ariko bo barashikama mu mitima yabo baravuga ngo iyabivuze niyo kwizerwa. Haleluya. Haleluya. Abahunga ba Meshake na Abdenego bagahagara bakabwirana bikadeneza, tumviriza twebwe ati ntidushobora naho urarama ufukamira igishushanyo, ati iyo dufukamira nimwe n'umuremyi w'ijuru n'isi. Nebukadineza ati none ninde ashobora kubakura mu maboko yanje? Baramubwira tumviriza uti Imana twebwe uyu munsi naho yokwa nka kudutabara, ati ishobora kudutabara, ati naho yobireka twebwe tuzopfa tukizeye ntidushobora. Haleluya. Abantu bari baramenye ibanga, baramenya ko Imana yabo ariyo kwizerwa. Rero nawe ibyo uri kuracamwo nukuri komera. Igituma ndiko ndavuga aya majambo nukuri Bibiliya irimwe amajambo menshi. Hajya aye ijambo ry'Imana iyo riko riravugwa nurifate ko ari umuntu apfuye kurivuga gutyo, menya ngo ni Imana iba yarungitse iryo jambo, kandi zigituma rirungitse uwo ngo ijambo ry'Imana ngo nta na rimwe ryoza ngo rizira ubusa ridakoze icyo Imana yateguye ko rikora. Rero uyu munsi ukaba ucitse intege, ukaba wihebuye kubera ibibazo urimo, komera ushikame. Haleluya. Uhangane n'iyo Mana, uyizere uyibwire ngo uko bisa kose izi ntambara ndimwo uko ibara zifise, urumva uyibwire ngo sindakuvako, sinzoguta, sinzokureka jewe, wewe ni waba uhemuka ntaco jeho sinzoguhemuka. Mwibuke Yobu abagenzi be baramushinyaguriye, umugore we aravuga ngo niyitukira Imana apfe, ariko Yobu kuko yari afise ukwizera kutanyiganyiga. Haleluya. Aravuga ati jewe sinshobora gutuka Imana, aturi umugore w'igipfapfa, ati jewe navuye mu nda ya mama ndi gusa, zosubira mu nda y'isi ataco njanye, atariko izina ry'Imana yanje rishigwe hejuru, rishimagizwe. Haleluya. Kubera iki? Kubera yari afise ukwizera. Rero bantu b'Imana tugira ukwizera. Haleluya. Tugira ukwizera, niho vy'ukuri tuzoba turi abantu bamenye Imana vy'ukuri. Haleluya. Ngo kandi ukwihangana gutera ukudatsindwa no kugeragezwa. Haleluya. Mwumvise? Kwihangana utera kudatsindwa. Umuntu atihangana atsindwa iminsi yose. Haleluya. Ikintu cyitwa kwihangana, iki ni camwa camwe mu yera gikomeye kinaniye abantu benshi cyane uyu munsi. Haleluya. Mu bintu vyose hatabaye kwihangana, haba mu kazi no kwihangana, haba gukora umurimo w'Imana no kwihangana, kubaka no kwihangana, kurera no kwihangana, kwiga no kwihangana, gukora akazi no kwihangana, gucuruza no kwihangana. Umviriza, ikintu cyose no kwihangana. Haleluya. Umuntu atagira kwihangana ntashobora gutsinda. Haleluya. Kuko Satani adukura mu kwihangana kugira ngo adushobore. Haleluya. Ngo kwihangana kugatera kudatsindwa no kugeragezwa, kudatsindwa no kugerageza kugatera kwizigira ibitaraba. Haleluya. Amaso y'umubiri atwereka ibintu kenshi byononekaye, ariko umuntu afise ukwizera agira amaso amwereka ibintu byiza. Haleluya. Kandi ukavyatura ukavyizerera ukavuga ngo naho uyu munsi vyirabura ejo bizoba vyera, naho uyu munsi bisane bipfuye ejo bizozuka. Haleluya. Kuko dufise Imana izuri vyapfuye, dufise Imana izuri vyapfuye. Lazaro ni gishinga ntahe amazi iminsi 4 mumva, bashikiwe nta vyizigiro bari bagifise,
abayuda bari baje kubagandaza baranamubonye Yesu aje, bavuga ati mwamubonye araje wareguye umutwe, umuntu yapfuye baramuhamagaye atarapfa mbwa ntiyaza, ati uyu munsi araje aje gukora iki? Ariko Yesu arababwira ati nimwizera murabona ukugira neza kwihora. Haleluya. Yesu agira iki? Mwebwe rero kuraho gusa ibyo mwakoze, kuraho ico kibuye. Rero nawe uyu munsi kubura ikibuye kiri mu mutima wawe, ibisigaye ubirekere Yesu. Haleluya. Uko kwizera kutari kureyo, ibisigaye bimurekere, azobitunganya, azobihindura, azobizura. Haleluya. Arabwira Lazaro baje gukora kw'ikibuye, aravuga ati Lazaro ngwino. Lazaro arazuka. Haleluya. None uwazuye uwapfuye azonanirwa kuzura ivyawe bikirimo ubuzima. Rero komera. Haleluya. Komera. Haleluya. Nguko kwizigira ntigutetereza, kuko urukundo rw'Imana rwasutswe hose mu mitima yacu na mpwemu yera twahawe. Haleluya. Urukundo rw'Imana warasutswe. Haleluya. Ngo kubera mpwemu yera yatanzwe. Mpwemu yera ni watuma dukomera. Mpwemu yera ni aduhishurira. Mpwemu yera ni wadukomeza. Mpwemu yera ni watwubaka. Haleluya. Muribuka neza ko n'intumwa zabanye na Yesu, zagendanye na Yesu batarahabwa mpwemu yera, bari bagoyigoye nk'abandi bose. Bari abantu. Petero ntibyabugiye ko afata inkota yarayigendana agakeba ugutwi kwaraje kwica Yesu. Nticyabujije ko avuga ati kwapfuye rero reka twigire twisubiriye mu byacu, twisubiriye kuroba. Bose bakagenda bakamuta. Nticyabujije ko amwihakana avuga ati jewe uyo muntu nta nuwonzi, sinzi ibyo muri ko muravuga. Kandi we mu mutima yarazi neza ko ashobora gupfana nawe. Mu mutima nivyo yarazi, ariko kubera atankomeze. Rero nico gituma abantu bose bavuga ngo twebwe turazi Imana, twe turakorera Imana, twe dukunda Imana, mugabo batarimika Yesu mu bugingo bwabo, ngo mpwemu w'Imana asukwe muri bo. Ntushobora. Kuko utugwana ntimwibaze ngo ntiyoroshe. Arakomeye. Uwahangaye ijuru agatera intambara mu ijuru imbere y'intebe y'Imana, gushikaho Mikayeli n'ingabo ziwe bahaguruka bakagwana urugamba, hama ngo agakorogwa n'ingabo ziwe zitari nke, arizo ziteje n'ibibazo uyu munsi. Wewe yo kunanirwa gute? Ico gituma dukwiye kugira iki? Kwizera uyu mwami kugira ngo atwuzuze ubushobozi bwiwe. Haleluya. Hama tubashe by'ukuri guhagarara duhanganye n'umwasi ko dufise inkomezi muri twebwe, mugatazo dufise twoneshwa. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana Data rugira byose uri mwijuru, ndagushima kandi ndakwizigiye mukunzi mwiza ko ijambo ririko riravugwa ritarikorirwa mu ivu ribi, ariko rikorerwa mu ivu ryiza. Mpwemu yera komeza kuvemera imitima yose iriko iraryakira. Abari badende bukibasubira gukomera, ko dukomezwa nawe twahawe mpwemu yera. Ni wewe mufasha mwiza, ni wewe mwigisha mwiza, ni wewe uzi gusigura ijambo ry'Imana, ni wewe ukomeza abana b'Imana. Ngwino rero ukomeze abantu bose bazokumvira ijambo, bizera Imana kandi bayikunde bayikorere nk'abazopejo. Mana ndagushimiye kandi ndakubashe, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Abandi abisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.